Pendekannya gua tembak. Lu kan dia nyerobot, kan sundelan itu. Ngerecokin baik. Nggak ada ya? Rangkap kening, campurannya jagung muda kacang tanah, iris oh. Udin nganga melar. Din, lu kotok ayam? Udah pakai kacamata. Hah? Hah? Lu ngomong apa sih? Oh, ora ada mikah. Ini pakai mic ngomong biar kedengeran ke sono. Lu nontot bae, orang mah entar-entaran kek kalau gua udah selesai nyanyi. Gua sedang resepnya, mana gua latihan sampai 3 bulan. Itu mic pakai. Ada suaranya. Halo, ini ada. Ucapin, lu jangan asal nontot doang di kampung orang, permisi. Ini ada orangnya, kampung tuh punya ada orangnya, ada yang nempatin. Jangan selanang-selonong aja. Orang menumpang-numpang, anak babi numpang liwat. Hidung, hidung. Ayo ngomong. PA kali bocah ya? Mati lagi. Lah itu dijilat itu. Ya, gue digoro-goroin sore-sore. Hai deh. Deh. Lu dari mana kunyuk? Ini hari baru nonton. Siapa? Lu. Kunyuk. Aku. Aku siapa? Aku. Aku. Lah? Aku gua. Lah. Gua. Lah gua mah aku. Lah gua diambil, aku diambil. Lah gua siapa? Lu siapa? Lu tahu. Ada. Ucapin. Jangan ngonclong aja lu. Tadi gua cariin kerjaan lu kagak ada. Ada di Giliran gua mau hiburan aja lu. Datang. Siap jangalan lu. Mampus banget lu jadi orang. Kan di belakang emang kagak ngeliat di kandang kambing. Lu ngapain di kandang kambing? Lah masuk-masukin kambing. Masa lo? Lu masuknya dari luar ke dalam. Lah di kandang, mak lagi masuk-masukin kambing. Iya, dari bulakan lu masukin ke kandang. Lu tuntun. Bukan. Ya iyalah, masukin kambing. PA lu. Ya kalau begitu. Pantesan ono kambing beranak mulu. Perbuatan lu. Lah ilok apa kan ada bandotnya. Pantesan ada yang mirip sama lu itu kambing. Apa? Lu bapaknya ya? Nehi, tu belke. Apa tuh nehi? Biar nggak tahu bahasa India. Yang bahasa India itu? Itu bahasa Nehi bukan. Kok calo, calo. Lah, kok calo? Itu yang nginin tanah. Itu India kan ada calonya. Kok calo sih? Calo, calo gitu. Nehi. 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 Ajis banget tuh punya temen yang begini nih. Pak Guru. La ilaha illallah, harus Ngucapin dulu buat Pak Guru ah. Iya, ngomong Pak Guru. Dia mah enak Iya. jadi orang. Iya. Hajatan juga yang lain, lain daripada yang lain. Lain daripada yang lain. Makanan lain. Makanan lain. Nasi lain. Nasi lain. Ikan lain. Ikan lain. Sayur lain. Sayur lain. Coba kalau sama. Lah. Ya Itu lain, namanya lah nasi lain. Itu mah Ikan namanya lain. makan di warteg rames. Iya, kita yang ucapin ya. Iya. Siapin cepetan. Jangan lama-lama. Ya tak dulu ngapain lagi ini penuh. Haji Bolot belum keluar, kelamaan, cepetan. Durasi. Iya. Ucapin, kalau mau ngucapin cepet-cepet, Iya. jangan lama-lama. Oke. Ya, buruan. Lah gimana gua mau ngomongnya, asal gua pengen ngangak dia ngomong, asal dia mah ngangak ngomong. Tak dulu lah. Iya, ngomong. Ucapin assalamualaikum. Tuh, kayak gua kan udah tadi pertama. Iya. Gua udah nyanyi. Udah assalamualaikum. Iya. Udah ngucapin salam. Iya. Apaan kirain gue ini? Nih, semua saudara gua semua. Noh. Iya. Di pojok noh, noh, uak gua noh. Wah mana? Uak. Oh yang di sono di Ragunan. Uak. Oke. Tan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kayak Amorama suaranya. Apa? Amorama. Yang soneta. Iya. Wah. Lu Jakarta. Iya. Pantasan jereng-jereng belek. Lah, jereng mata gua kagak jereng. Lah itu yang kagak balik-balik ke rumah. Oh, ini belek-belek. Belek-belek rapat. Nggak belek-belek. Iyalah. Iya. Wah. Oh, ome lu ya. Ome. Iya. Oma. Oma Ireme. Oma Yang Irama. pimpinan orkes Sonete. Buset. Soneta. Apa Jakarta? Ya mentang-mentang Jakarta juga nggak pakai es semua lah. Ayo kita sama-sama duduk di bangke. Bangku. Lah tadi lu soneta sonete Oh, ini jadi bangke. bangke. Iya, dedek, dedek. Besok kita jalan-jalan malam minggu kita beli martabak bangke. Bau. Lah, Lah jorok itu. Martabak bangka. gua Jakarta gue. Oh Jakarta ya. Iya lah. Yaudah tadi gue udah menyanyi, sekarang lu menyanyi. Nyanyi lu nyanyi. Bisa jorok amat sih, apa benyenye gitu. Tuh udah menyawer tuh. Bang. Lah, Bang, gimana bang? Orang mau lewat sono kek. Yang terbininya ngencing. Pak Guru, saya bilangin buat Pak Guru. Apa tuh? Hari ini Pak Guru besok ini tanah dipagerin. Oh maksudnya tanah dia? Iya, karena alhamdulillah ini di malam hari ini Bapak Guru menghasilkan. Apa tuh? Besok ada numbuk pada banyak kacang di sini. Lah, siapa yang nanam? Lah itu ditandur-tandurin tuh. Lah, orang lagi pada dedek. Buset. Itu Iya. duduk Lagi pada deprek. deprok. Kan gua benerin mulu ya. Udah ucapin dong sama Pak Guru Nemen. Naman sungguh terlalu. Kan Jakarta. Astagfirullah. Ini ngomong Jakarta, ini bibir gua membleh leme-leme. Ya terus-terusan aja, mudah-mudahan aja. Udah ah, berhenti aja di Jakarta. Ya terus kita mah emang di mana? Kita pindah ke Depek. Buset lah itu masih ke Jakarta lagi aja. Kan udah nyampe. Depok, Depek, Depok, Depek, Depek. Depok. Bodo amat ah. Assalamualaikum, apa kabar Bapak Ibu encang-encingnya Babe? Wah, alhamdulillah. Dompet keisi, dompet keisi. Iya. Maksudnya ngapa kalau Ya kalau kosong? ntar dompet keisi ya sumbang-sumbang lah ke atas panggung. Lah emang lu gempor. Di, loh. Lah kalau orang pengen disumbangin mah lu kudunya buta dulu. Jangan salah, Kenapa? jangan salah. Karena kita sumbangin ini kita salurin kepada orang-orang yang membutuhkan. Lah yang orang-orang membutuhkan mah tuh yang lagi pada apa namanya musibah. No. Ini juga yang membutuhkan, asal tahu aja. Contohnya anak gua, emak gua, Terus bapak gua itu yang membutuhkan dari hasil saweran. Kalau kagak ada saweran kagak makan. Ya bocah ya. Lapan lu dibayar. Wow, Pak Lurah mau membayar segini. Lalu apa? Lalu 5 M lu. Apaan sih? Tuh, Oh, iya, lima apaan? 5 M. Meribu. Ah, nyanyi ah. Eh. Alhamdulillah. Pada kesempatan malam hari ini saya bisa berjumpa dengan sanak famili. Apaan? Sanak famili. Oh, sana. Iya. Iya. Tentunya saya akan menyanyikan satu buah lagu karya cipta dari Soneta. Judulnya? Persetan dengan Cinta. Iya, mantap nih. Ayo, cepetan, gue mau joget. Kita dulu lah. Akurin dulu. Dangdut. Eh, iya. Bang persetan, Bang. Eh, persetan. Eh, oi, oi. Lah, saya tadi jangan ke sono lah. Lah, ntar kalau pemain musik keroyok bagaimana? Anu, judul lagu. Persetan dengan Cinta. Hah? Persetan. Oke, Mi, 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 re, do, gitu. Kuncinya dari W W, terus pindah ke C. Jadinya? Bau. Ayo, lu pemain, lu penyanyi WC. Oke. Dulu. Bentar dulu. Dari tadi orang mau bebenah apa? Ya, Oma kan kalau namanya performan harus bebenah dulu. Oh iya, Oma kalau nyanyi kan megangin barangnya. Barang yang mana nih? Lah, itu yang Gitar, bukan barang itu. Lah, itu kan lu punya dia. Gua? Lalu barang lu pegang. Ah, jangan di sini ah. Ya itu apaan, teyan kek, kromong kek, gambang kek. Ya. Baik hadirin, satu karya cipta dari Soneta malam hari ini akan kami berikan untuk Anda. Terus? Dulu. Bentar dulu. Ya ilaha illallah. Dandan dulu ngapa? Oke. Tuh, kenceng-kencengin perut. Udah melenis begitu juga kan. Dikit lagi beranak nih. Udah ulaan lu. Buset, cacingan. Cacing mah kecil. Lah, ini kalau gede begini, Ulaan. Besok muak. Ayo. Dulu. Ntar dulu, astagfirullahalazim. Terlalu. Oma PA. Lah, nyanyi kagak rapi-rapi. Terusin. Emang gimana sih lagunya? Dulu aku. Oh, pakai aku. Aku. Pakai aku. Iya. Oke. In, lu kagak ngomong sama gua, In. Bukan bener kan, Mah? Bukannya pengamen. Yang nyanyi-nyanyi itu dia. Bangun lah, In. Tuan. Bukan, Mah, bener, Mah. Lagi Nggak mungkin tidur. ada pengamen tapi nggak ada. Tidur dari mana aku? Lu kagak ngomong lah sama gua. Gue belum bangun nih, tidur Untung ini. gua kagak cium. Ngapain itu? Tidur. Tidur. Orang tidur bisa jawab. Jangan bilang tidur. Eh, lu bagaimana sih? Habis kerja. Lu mah kagak kompak. Kompak. Lah, gua bagaimana kagak kompak kalau gua kebalik? Apa gue kata tidur tidur. Mata lu kotok sih. Lah, mata gua udah empat nih. Lu pakai kacamata gue percuma, lu kagak tahu kode-kode gua. Lah, kodenya gimana itu? Udah, terusin. Asal gua lagi. Terus. Terusin. Eh, disuruh. Oke. Biar aja. Apa? Kita bisa ngobrol. Iya. Emang kagak gablek pikiran kali, Mah, ya? Tadi katanya suruh terus, suruh ibu. Ya orang punya pikiran. Kan ada, Bu. Mana? Ini? Lu otak lu ada. Topi itu mah. Lah, di dalam topi. Ini udah dipelin belum? Ya, PA. Ya, Karpat ini, karpat. Karpet. Ya pelin sampai bersih. Ya, orang PA. Kenapa PA? Karpet mah kagak boleh dipel, dicuci. Ya udah cuci. Oh, gamat. Emang males. Memang lelaki semua mata keranjang. Oh, eh. Pantes lo kerja di rumah orang kaya begitu berdua, kelakuan lo seperti anak kecil. Lo makan gaji buta di sini. Gaji saya kagak pernah buta. Di sini lo disuruh apa sama ibu, sama anak saya? Kenapa lo bernyanyi? Papa sama juga tadi ngapain mau digoyangin sama si Bibi? Wajar. Wajar kenapa? Ya gua hilap, namanya manusia punya hawa nafsu. Nanti juga kayaknya Papa dipecat juga nih. Biarlah tiada mengapa. Manusia, Pak, manusia. Tapi goyangan lu mah kayak ondel-ondel, lain goyangan si Iin. Loh. Kok begitu? Hah, Din? Lu tahu anak gua Siska kan mau ulang tahun. Iya. Yang ke-17 tahun. Iya. Pak Centeng juga belum datang. Udah izin 2-3 minggu. Oh, sama lu bilang? Bilang sama saya katanya lagi bunting bini yang mau ngelahirin. Oh, istrinya mau melahirkan. Kenapa nggak bilang sama gua? Lah, bapak kagak ada. Bapak lagi kebetulan lagi keluar kota sama ibu. Oh, bilang ke lo. Iya, bilang sama saya, ntar saya sampein ke bapak. Wayahnya hari ini lo antar anak gua belanja ke pasar. Pasar Cinere atau pasar Pondok Labu? Antar. Ini. Iya. Mama nggak mau Mengapa? antar. Nggak mau. Mau. Kalau lu nggak mau, gua instruksiin. Bukan begitu, Juragan. Saya mah mau-mau aja kalau namanya disuruh juragan. Ada siapa deh? Wah, ini nih Pak Genteng nih. Ya. Waalaikumsalam. Keur naon. Beh. Gatot Kaca, Gatot Kocok. Ya. Ada di dalam. Emang lagi ditungguin Centeng. Ada Iya. siapa, Ji? Ini pengamen. Oh, pengamen. Iya. Kasih uang aja, suruh pergi dia. Lu ngomong apa tadi? Centeng datang. Nah, iya bener. Iyalah. Bilangin lah. Tenang, situ kan kayak saya, ya, situ kan kayak kita. Pengamen tadi. Lu udah kasih Udah 5.000. Wah, juragan Dadang. Uang lo? Iya dong. Saya kan gajinya mau juragan gede. Yang tadi gua tanya Pak Centeng kerjanya bagaimana, udah datang atau belum? Belum datang juga. Belum datang sampai sekarang. Oh, yang tadi pengamen. Ini pengamen. Kami tunggu lagi. Aman sih, ya ribet banget Centeng. Tadi gua denger apa? Goceng. Centeng goceng apa? Apaan sih? Centeng. Kemarin izin. Iya. Kan Bener, gua izin. iya izin kan. Iya, saya bilang sama bapak. Iya. Kagak ada goceng-goceng. Tadi gua denger goceng. Ah, kuping situ aja. Din. Ya. Gua kalau lihat Iin gua manggil lu Udin. Haji. Ji. Iya, besok. Yang sebenarnya siapa sih? Centeng datang kan? Oh, Centeng datang. Kalau Iya. Pak Centeng datang, suruh masuk, saya mau bicara sama Pak Centeng. Oke. Karena memang waktu kita mepet, kamu belanja ke pasar sama anak saya untuk perlengkapan hari ulang tahun anak saya. Oke, saya mah ikut aja, siap aja. Teng, mau ditunggu bapak. Suruh masuk saya. Agak suruh nyuci piring. Buset. Ya suruh masuk lah. Lewat mana saya nih? Hah? Buka dulu pintunya. Sama juga kayak ibu. Buset. Si Aji kurang ajar. Centeng pakai ledek. Assalamualaikum, juragan. Waalaikumsalam. Apa Pak kabar? Centeng ngambil cuti kemarin 15 hari ya. Iya. Kenapa bilang sama Aji? Waktu itu kan juragan ke Surabaya. Oh, saya lagi keluar kota. Keluar Ah, kota. kebetulan Pak Centeng. Iya. Hari ini anak saya mau ulang tahun, bahwa anak saya mau berangkat ke pasar sama Aji. Perlu dikawal apa tidak? Nggak usah. Pak Centeng tunggu di rumah. Oh, jadi saya tunggu di rumah. Kalau memang ada tamu, tanya maksud dan tujuannya apa. Baik, siap, Kalau juragan. tamu itu baik, terima dengan secara baik. Kalau tamu itu tidak baik, tolong diatasin. Oh, baik. Bang Haji, Itu. Nah, kata gue sih sekali. Sembarang. Gimana sih? Kamu nggak tahu istri saya biar begini juga saya boleh ngerebut. Oh, sama juara. Anjing. Ah, juragan yang bener atau juragan? Lagi ibunya aja orang kayak taringnya itu ibunya begini. Istri gua memang bekas pelakor. Iya. Ama siapapun dia kalau dilihat mah pakai kacamata pasti dibetot mau. Oke Pak Centeng. Siap, juragan. Kalau begitu Siska nggak usah lama lagi. Kamu Iya, berangkat sama Aji. Ibu nggak usah dekat-dekat Aji. Pak, Mama nggak ikut. Karena anak gua udah siap uangnya. Setiap apa yang gue perintahkan, lu nggak tahu bahwa gua di daerah Meruyung ini orang yang paling terkaya. Ngomong together mulu. Gak usah lama lagi berangkat. Hati-hati ya Naya. Iin tinggal di belakang. Pak Centeng tunggu di depan. Kalau memang ada tamu yang tadi saya bilang maksud dan tujuannya apa. Baik katakan baik, tidak baik tolong Pak Centeng atasin. Sekecil apapun Pak Centeng punya rasa tanggung jawab di rumah saya. Baik, Juragan. Kalau gitu saya tinggal rumah ini. Saya udah mengerti atas pekerjaan saya, Juragan. Selamat beristirahat, Juragan. Aduh. Saya diperintah untuk tunggu rumah. Tadi saya mau kawal anaknya Juragan ini ke pasar. Tapi suruh tunggu rumah. Ah, tidak apa-apa. Pekerjaan, tetap pekerjaan harus dilaksanakan. Juragan Madang. Gadang, gua kira Juragan Madang. Selamat datang sobat. Selamat datang. Saudara, ada yang bisa saya bantu? Jalan jauh hutan sunyinya, saya jalan amat capeknya. Tanya sobat siapa namanya? Dulgani nama saya. Jental jentul kayak kuntul, jengkat jengkot kayak bongkot. Apa kerjaan saudara di rumah ini? Oh, saya sebagai seorang keamanan. Saudara. Oh, keamanan. Berapa dulu saudara makan gaji? Saya makan gaji sebulan dibayar 3 juta bersih. Mau gua gaji satu malam ini 5 juta. Yang penting lu keluar dari sini, rumah majikan lu gua gedor, harta balik gua ambil. Aduh, saudara. Iya. Saudara. Buset. Tawaran saudara saya nggak terima begitu aja. Loh, Maksud tujuan saudara datang kemari ya? lu Ada nggak apa? tahu siapa gua? Gua perampok di daerah sini sekadar merajalela. Merajalela aja gua kagak gablek duit. Merajalela nggak gablek duit. Nah, sekarang begini saudara. Saudara merajalela ngerampok sana sini nggak punya duit, mending ikut kerja sama saya. Kerja apaan lu? Jadi keamanan di tempat ini. Gua nggak mau keamanan duitnya sedikit, mending ngerampok. Kalau berhasil 10 juta gua dapat, kalau ada Kalau kagak, nol. mendingan ikut kerja sama saya sebulan 3 juta. Minggir kalau pengen selamat. Nggak bakalan saya minggir. Ini pekerjaan saya, ini tempat saya. Teng, jangan menantang di atas bulan berkawan bintang. Punya ilmu berapa banyak, berapa gantang, gua dupak jatuh telentang, gua bakal masukin ke rumah batang bangsa. Cakep, cakep, Masukin kurung batang. Iya. cakep. Mana kulon, mana wetan. Ono wetan, ono kulon. Gunung Galunggung Ngumpli Parang. Terus? Ya saudara kalau ngomong jangan kelewatan. Saudara ngomong nyinggung perasaan orang. Wah, Nabuh kromong jangan diulir, sayur labuh enak di kuah. nah gurih nih. Ngomong depan gua jangan sok menyindir, enak digembung lu, kagak enak sama gua. Waduh. Saudara yang mulai. Saudara yang bilang seperti itu. Oh. Makanya saya bilang, insaf mendingan kerja di tempat saya. Gua nggak mau Tempat insaf. juragan saya. Gua denger sep juga begal. Robet bisa bantu. Minggir. Nggak bakalan saya minggir. Ngambil genteng di atas gardu, tongkrong gua kayak cermai. Ini malam centeng bakal diadu, boleh tonton rame-rame. Buset. Mau diadu. Boleh. Ini pekerjaan seorang centeng. Biar bagaimanapun tetap harus dilaksanakan dengan baik. Jangan dibunuh. Kita perlu duit. Ya ilah loh. Tong rongsok lu ya. Ya. Kan bocah ya. Ngerampok, nutur botol aqua. Ah. Juragan. Ah. Aduh juragan. Ini maaf. Oh, kerampokan. Pak Centeng kalah. Nggak usah lama lagi, pada hari ini detik ini juga kita lapor ke Polsek Mekarbaru. Ayo kita ke tempat ini.